CCI-TL enkoraja natar-na'in sira atu sai produtór foos iha rai-laran. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Serrano, kinta ne'e, hala'o lansamentu kuda hare liuhusi programa Demo Plot iha suku Fuiloro, postu administrativu Lospalos, munisípiu Lautém, no suku Osso de Cima, postu administrativu Osso, munisípiu Viqueque. Liuhusi programa Demo Plot ne'e, hodi motiva agrikultór sira atu sai produtór ba ai-han iha Timor-Leste, hodi evita dependénsia ai-han importasaun husi estranjeiru. Lansamentu programa Demo Plot iha suku rua ne'e, iha Fuiloro, natar ho medida hektare 1, no iha Viqueque, hektare 5. Prezidente CCI-TL husu ba natar-na'in sira atu servisu maka'as hodi hetan rezultadu di'ak, no CCI-TL sei akompaña agrikultór sira to'o tempu kolleita. Programa ita hakarak halo atu motiva fali agrikultór sira fila ba natar. Tanba ita hatene, agrikultór sira dala barak sente la'o mesak de'it. Iha programa Demo Plot hanesan ne'e ha'u fiar katak la'ós foin primeira vez. Uluk husi ajénsia barak mós mai halo. Maibé halo hotu, só hela agrikultór mesak, tanba sira hotu ne'e tujuan ne'e projetu. Mai halo de'it, ezemplu de'it, husik hela, husik hela, husik hela. Entaun, CCI-TL, hanesan parseiru estratéjiku governu nian, hanoin katak hakarak mosu uluk atu hadi'a ita-nia produsaun iha rai-laran. Tan ne'e mak ita hakarak fila fali ba natar, atu ho ita marka agrikultór sira, atu komesa prodús, tau iha merkadu, i akompaña nafatin produsaun. La'ós prodús hotu husik ona lae. Ne'e Demo Plot ne'e atu hatete de'it tuir loos, Demo Plot ne'e halo de'it iha Vemasi, Laleia, ho Maliana. Administradór Postu Administrativu Osso, Feliciano da Costa Guterres, apresia ho programa ne'e, tanba bele fasilita natar-na'in sira kona-ba oinsá uza téknika ne'ebé di'ak tuir programa Demo Plot nian, hodi bele hetan rezultadu di'ak. Atividade ne'ebé mak ohin Demo Plot mai halo lansamentu primeiru iha Osso ne'e, ha'u haree ida-ne'e di'ak, bele ajuda povu, oinsá para kolabora ho povu para liuliu ba povu agrikultura ne'ebé mak iha postu Osso, halo oinsá para prepara sira ba ai-han ne'ebé maka di'ak ba postu Osso. No mós ba be liuliu ba munisípiu Viqueque, tanba ami orgullu postu Osso, ha'u hanesan administradór postu Osso orgullu tanba atividade ne'e di'ak la halimar, mai fó apoiu ba ami-nia komunidade, liuliu suku Osso de Cima, ne'ebé maka iha área Osso ninian ne'e. Aleinde munisípiu Lautém no Viqueque, programa Demo Plot kuda hare dala ida kolleita dala rua ne'e implementa ona iha munisípiu sira seluk hanesan Baucau, Bobonaro, Manatuto no seluk tan. Luciano Amaral, David Gonçalves, GMN.